Hari Kamis kloter sore ini, alhamdulillah kita mau packing lagi. Sebelum di packing kita review dulu. Ini ada Wins, 4 Wins ya. Ini 4 Wins laris banget nih, setiap hari hampir keluar. Ini model gawang, sling baja, 13.000 lbs nih kapasitasnya. Ini harganya 5 juta sekian. Modelnya kayak Warren Evo nih, cakep, nggak nyampe 6 juta. Terus ini ada headlamp premium merek RH warna merah. Ini bisa untuk Rubicon, Jimny. Ini ada balasnya. Ini fungsi balasnya ini untuk memperkuat arus ya, jadi lebih terang lagi. Dapat dua balasnya kalau headlamp yang premium. Harganya 1 juta sekian sepasang. Ini Winsnya udah di packing, kita kirim ke Bekasi. Terus plasma 14 mili 40 meter. Ini untuk PTO, mereknya Arctic. Real 14 mili ini, tebel banget. Terus kalau merek Arctic dia tuh serabutnya tuh bener-bener isi, nggak kopong. Nah ini yang 10 milinya nih, 10 milinya merek Arctic juga laku nih. Omnya beli 2 plasmanya, 14 sama yang 10. Yang 14 untuk PTO, yang 10 untuk Wins. Terus ini firelightnya nih, modelnya keren banget nih, kayak Warren. Terus strap 6 meter merek RH juga, strapnya kayak headlamp tadi. Ini yang double layer, jadi double layer tuh 2 lapis. Ini harganya 400.000. Kalau yang satu lapis kan murah. Ada seat belt Takata punya ya, model colok. Ini sold out sepasang nih. Ini warnanya hijau juga. Kalau yang mau Sparko warna merah saya juga ada. Harganya cuma 600 sekian sepasang. Yang lebar ya, bukan yang kecil. Terus ini ada baut roda, isinya 20 biji. Ini untuk Avanza, Innova Racing ya, baut roda racing. Harga cuma 200 lebih dikit. Kalau untuk Pajero bisa 24 baut ya, harganya sama, masih 200 sekian, nggak nyampe 300. Ini ada grill untuk Jimny Katana, ini bahannya fiber premium. Terus lampunya pun pakai ini, punyanya Caribbean yang KW, tapi yang Thailand ya, bukan yang lampu LED yang murahan itu. Ini harganya 1 juta sekian, grill lengkap sama lampu sen. Ini masih catnya epoxy ya, jadi kalau mau dicat lagi bisa sesuai dengan warna mobil. Terus ada steering shock atau shock steer untuk Jimny ya. Untuk VX80 ada, modelnya hampir sama gini, kuning dan apa oranye dan biru, cuma dia pernya lebih tebel kalau punya VX. Dan shock steernya lebih panjang. Harganya sama VX sama Jimny, 1 juta lebih dikit. Terus ini bopel penderek lengkap dengan baut, kita promo 335.000. Dapat bopel baru lengkap dengan pendereknya. 335 impor bukan lokal ya. Terus strap 20 meter, strap 20 meter sama filter racing, ini harganya murah filternya. Kalau nggak salah tuh berapa ya? 100 sekian ribu apa 200 tuh lupa saya. Terus antena variasi, ini harga cuma 100.000 lebih dikit. Ini tempel di fender ya. Nih, tempel di fender. Ini ada kompas variasi untuk di dashboard ya. Ini ada double tipnya, tinggal ditempel. Harganya 200.000. Kalau ambil banyak kita diskon.